thlarau mah hi thlarau khah kong hi na ka hal lo nain vun chim ta ka duhmi cu minu mipa nih hin thlarau a khah le khah lo hi ai hngalh awk si maw ti hi hi vun ka hal lok hi ka duh ngai. Amah nih hin tah tu cu thlarau in ka khat bak tiah a khansa awk ai hngalh awk si maw ti kha ah vei khi keimah le keimah hmanh nih voi tampi kai hal i a phi zong hi Bible ca chungah hmuh khawh kai zuam i kan i Laimi nih cun kanmah le kanmah zong hi thlarau kan khah le khah lo hi i hngalh dawh si. Tuling te cu thlarau lei in keimah hi ka si bik ko ti phun i kan i ti caan khi um sehlaw khi ka lawhter. Cucaah cun thlarau hiti, hiti tu na seh piawngpian in thlarau in ka na khah bak a si siah cun mi vialte lakah mitling lo bak in ai hmuh lio caan khi thlarau na khah bik cem caan si. E, asinain atu ling hi cu pastor vialte lak zong ah hin keimah ka si ko hih na ti lio kha ka khat rua ti nai rak ruah lio kha vawlei ri bak ke bok to in na vah lio si. Ma cu Paul nih chimmi Paul nih ve khi ka der ka ti lio ah ka ṭhawng ka ṭhawng ti ka der a timi kha makha bak kha si. Man cun thlarau a khatmi nih hin thlarau an kha an i hngalh hrimhrim awk si lo. Hotu nih na hngalh awk si ti cun keimah tu nih khan kan hngalh awk si. Thlarau ka khat ti nei ti bak ahcun vawlei ri na vah tu kha si. A kha a mak taktak mi si. I thlarau zumtu pakhat nih thlarau a khah tuk lio caan cu mi zong a hmanh a zoh ngam bak lo. Amah le mah kha Pathian hmai ah ai fiang tuk, fih a nung tuk. Mi vialte lakah hin keimah hi misual cem ka si ti ai hngalh lio caan te khi nan i hngalh lio caan te khi a um le mikhi nan i hngalh lio caan khi sualnak nan tuah lio theng si lo. Bible nan vun rel thla nan vun cam te khin nan i fih chin lengmang lai. Mah khi nan i fih bak lio caan oh Bawipa hi bantuk misual nai ti lio caan tu khi thlarau nang le nangmah zei ka si lo nai ti lio caan tu khi thlarau na ka khi si pulpit cung i tla uar i kan um lio tu khi a tan tim bantuk kan rak si kha tu khan a rak kal. Cucaah cun thlarau a khatmi nih hin zeitik hmanh ah thlarau ka khat ti hi ai hngalh hrimhrim awk si lo. A pawngkam ummi tu nih hin thlarau minung a si ti tu kha kan hngalh ding a si ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun thlarau mi, thlarau pa ti na nai ruah si cun na tlau bak mak a kha. Keimah tu nih thlarau lei kan pa, thlarau lei kan u na hei ti kha cu phundang si hnga nain thlarau minung si ti kha cu kan hei ti zongah kan ti hnga nain nang le nangmah hna thlarau mi ka si ti na kal hna duhsah nawn tein pulpit hna duhsah nawn tein na panh ah khan kha cu na lo cang kha cu titsa si.